Uy, nimbag nga rabim bro. Naimbagmat nga rabiim kanyam kapsat Ah, Ariel. uy, nimbag nga rabi ka Ah, dagiti inuman pans. Nimbag nga rabi amin friends and relatives. Welcome ito dito may kamanong episode dito yung bro. mayroon sa 5, 6, mainom sa matan. May ka 6 May nga, kanim nga episode ti makainat kwa. nga episode. May ka makainot may. Ah, ket naragsak kami mat nga tunggal Domingo, Rebiti Domingo. No duma Sabado ket da kayo nga katkataknay na imi. Karaman dagitoy mabigbigbig uno dagiti respetado nga sa nga ili tayo no kwa. Ket ito yung rabii stateside dati kwa bro dati sa nga ili tayo ta. Huwag ka raw, Okay. makuna nga ko nga, nagata. International ko ba? International. Dito sa tiko niya, ti first nga ko Man. from Okay. local to national, Wala. then international. Siyempre, So, kita ag, yun. nagatin, level up mo dati inuman ya. Okay, dadagos ko. Shout out na pa muna. Yun, Uh, bro. Shout out kini Jomer Matias Paknis. Kung nanakat ng Bag-Arabi, Kagumilan. Bag-Arabi mo tanod, ni Apo Archie Anipot. Ni Bag-Arabi tayo aming kakabsat, sirs, madam. So, hasta maging ka, Sir Archie. Ni Sir Archie kat may sanga pulis, bro. So, Jay, kwa, Ilocos Sur. Ilocos. Yan. Mm-hmm. Kaya na nagana. Okay, ang tangar nga, dapat ni Madam Elsie Jacobo Villena, ni mag-arabi tayo amin sir, na. Ni Ma'am, ito sa runudan, ni Ma'am Rosel Agkawili. Shout out sir, Merry Christmas. Taga-kwa ni Ma'am Rosel Agkawili, Cagayan, Second District. Sanchez, Uno, Claveria. Dito pa, Ni, downstream, hamag. una, di Second District. Downstream, yeah. Why? Di kami First District, sa bali pa ng downstream. Ni Ma'am Elsie Jacobo Villena, tikwa. Agarup ka Ilyak, di Gonzaga, Karubati Ilimi, Santa Teresita. So, naikleberia ka ni Ma'am Rosel. Ilian na ni Idol Ben Bautista. Ben Bautista, singer. Okay, nalagagor ka umuta na ti state side niya gestan. Okay? So, premiado apeksyonista ken Mananiw, nakagunuden ni Jomar Alvarez iti agarup talupulong award iti salip sarita kendani nga nisponsoran dagiti sumaganad. Albia, Chanyata Prize, Gabriela Prize, Arpa Apil, Amapla, Patrons of Ilocos Literature, Abail, Constancia Bilansangan Literary Awards, Koblea, Attorney Adlara Awards for Ilocos Literature, Diretso Maniput iti Puso, Princess Oduha Literary Awards, Komisyon sa Wikang Pilipino, ken salip iti dani para Bing iti Gumil Ilocos Norte. Nairaman dagiti sinurat na ani Pablak iti Burayok, antolohiya dagiti Ilocano Asarita, antolohiya dagiti dani ni Ayat, dagiti premiado Asarita ti Amapla, Alimpatok, Segden, kasting bunugon mi dagiti Balikas, dagiti kapintasan nga avant-garde adaniw iti Iloco 1995 to 1999. Ken in time passing there are things dati libro ti Home Life. Editor ti libro Adaniw 69 romansa dagiti Balikas. Libro nakatipunan dagiti Daniw Adaniw 69 may sa abaro a forma ti Daniw nga erotiko apartuat na. Ken may sa kadagiti editor ti Burayok antolohiya dagiti sarita dagiti manurat iti Cagayan. Ken Bulalayaw ken dumapay adani o parubbing. Author ti libro makasurat kamet iti Daniw o parubbing. Kas may batay iti curriculum. Iti kaunaan ang libro iti panagsurat iti Daniw o parubbing iti pakasaritan ti Ilocano Kurditan. Writing fellow para iti Ilocano Poetry iti 38 UP National Writers Workshop iti 2001 anaangay iti Baguio City.
Dati aman Norsuro iti Apari West National High School, Bulala Norte, Apari Cagayan, sakbay ang nagpa-Canada, kas may nga imigrante. Kabsat, Kakailyan, Papagayam, Pakabagyan, mapadayawan kami nga mang welcome, mang padanon. Kinapo Jomar Rosario Alvarez, manipod iti Ballesteros Cagayan magnaidan iti Canada. Bro, ay kumpad. May nga rabi tayo amin dita. Biditan sapa mo dito. So kinapod mo na medyo career in lang Nagsapay dita. Ahead dita ti ko may saldaw kuno delay ti may saldaw. Oras lang. Oras. Halos oras niya kumpad. 14 hours. 14 hours. Okay. Apa nga tanga advance tayo antay mo pa yung advance. Nandiyan kami posisyon ti init kaya. Alaki rugyan tayo nga ron si agpapatang tano makado tayo. Kumpad kas kadawian salsalud-sudod mi kadagiti sangaili nga manurat ket dagiti ti umuna nga saludsud mi kasano ka nga nang rugi nga ako nga agbalin nga manurat nagbalin nga pasit ti Ilocano literature uno kas Gumiliano. Lawon na alake sape ata makapudno ako kadato nga panagsasarita tayo ken haan nga bumasit ti viewers yo. Makabasulak no ka. Kung alawon damot siguro basit maibingay ko masurusuro dagito yung viewers pagsiyatan na unay narigat ti agkad ka natin nga programa yun ngamin kat napintasunay ta ado ti matulungan na agdudu mga writers Ilocano writers dagito kain inuman yo kat adumat ti maibingay agdudu mga paglaingan iti panagsurat kat no mapagtitipon dagito viewers mag-accept ka napintas nga pagpunan damat nga agsurat naglalo ta damat naitipon kanya tayo nga writers iti Tagalog kat kasla hybrid no ka kinapunto na kasla late bloomer tayo naladaw tayo nga naduktalan ti talento tayo nga agsurat idi nagturposak lang ti high school nga at dagayam hilig ko ti agsurat imun una iti Daniel nga maybe nagturposak iti high school nagsardinak pa lang iti may nga taon sak mga simulkat man iti aranan ket kasla blessing in disguise dahito ko pa nagsardeng ko ta naduktalak nga dagayam ti talento iti panagsurat iti Daniel so kinapudnulag han nga amin nga maduktalan iti uneg ti akademya ti ko ti maysa nga talento nga maduktalan mo iti mismo nga uneg ti pagtaengan no adda ti kasla mangtignay ken ka ket kinapudno na ti nakatignay kidi ka daytoy panagdengdeng ko ti programa ti radyo iti may papaniti panagibasa ti Daniel programa ti Daniel ti radyo dayto ti nangrugrug dianak dayto panagdengeg ko kan nakapintas nga denggen ti maibasa a Daniel ket naayo akmat nga agsurat so ket nangrugyak iti panagsurat iti Daniel ti radyo ket iti kuan ni ading ko bumulbulod iti ti Bannawag sunat ti muna nga bumulbulod ti Bannawag di Karubami ami peng ang kami nga ko ti Bannawag iti
Yung at nakaroba mi nga kabagyan mi nga nagagat nga gumatang ti Banawag kan na maliwayan ni ading ti nakasumok nagbulod ti Banawag. Ken dito nga nagbasbasa kadigitay Dani Sarita aging nga napanunot ko napanunot ko met ti agipatulod iti Banawag. Umawampay ti makinilya kidi Di ko nakita ko ni ading bimulod ti makinilya, di jemad lang bumulbuludan na ti Banawag. Rugyan na tagsurat ti Sarita kang paidi. Adamat ti hilig na idi ti agsurat ti Sarita. Dito nga nakuha met natignayak nga agsurat para Banawag. Hindi ti problema talaga iti ti makinilya. No pagasta, diya ka mo niya tinaknakan ko pinadas ko tinagsurat. Nagipatuloy di Banawag nga surat iti ima. Diya ka mo no accepted pala hindi unuhaan. So nakakatawa nga magpaiso daya pinadas ko ti nagsurat iti Dani nagipatuloy di Dani di Banawag nga surat ti ima. Ni ko di pa iti ko ti literary editor ni Jose Bragado. Iti pa nagsursurat aging nga nakaawat ak ti surat ni Daddy Apo Hidalgo. Sunatin ng surat kanya. Diyan ka mo no nakaiduldulin ak daddy surat na. Dahil pagiduldulinan kiti inanay pati kopya ti Banawag ko. Pinapudno na ng rugyak ba't iti ngagatan ti Banawagan dito inadadal ko dito no kasano ti panagsurat ti Ilocano. Kaya buno na awan ti nang sursuro kanya kidi pailaing nga anak makigumgumil awan ti nangisuro kanya anya ti nagiti alagadan ti panagsurat iti pagsasao tayo nga Ilocano. Bukod ko lang kabailan dahil nakarami ko na po di napagos nga siyempre nga makasursuro. Kat pagsyatan na nagsurat ni Apo Hidalgo kanya kat dati ang lukon na nga nagiging unwritten ti editorial policy ti Banawag. Ken adda dayjin na ilukon pa nga kasla simplified Iloco grammar sa lakas jay. Ke pagsyatan na adda dayjay ke isu ti nagbasarak pa isu ti nagbasarak ke medyo amok basitan no kasla di ortografya tayo jay grammar na ke nasursurok hindi na dyan banag ken hang ko nga inidyan dyan panagsurat ko iti Dani para radyo kinapudno na ano pa kidi ngamin simali pa iti fans club iti ni board member Vilorian TV announcer pa lang ti radyo din ni BM dito nga namamok ni Rolando Siguro so dito isunat ti maysa nga nakasingod ko ito nga tayak kinapudno na kay isa nga nagkumpare kami mata napo ka na di panagsilungad ni Jobert hangko uren agasid kami hangkan nga nagkit-kita unay naladaw kami nga nagkita iti personal kini Jobert din sa lang di pa-seminar ni Tanod RVA iti Kasarna isun sa lang ti panagkita iti personal nabayag dayjay nakakatawa nga karuba kami lang ari karuba kami lang
ang kami nga nagkita anasapa ni Lando siguro talaga tinakasinit ko. So kasjay ka naging nga di 1995 or 1994 isuti mo na nga panakay pa black ti dani ko. So nga nabayag no 1992 ka nag-Turpo City High School. Tapos 1994 or 1995. So atid dugay nga tawon nga pa nagsursuro. Gaging ga ita ka siyempre nagsursuro tayo lahat ta aset ti panaging paduruas iti literatura tayo ti panagsursuro lahat. Ti pagsiyatan na edi nagkolehiyo talagang nalado ti panagkolehiyo pa 1998. Ni ading mo ti din ada iti lawag may sansa gwardiya ma-appreciate nan sa dadyar aramid ka pa nagsursurat na sorpresa kay iniktan nakiti makinilya kay rin nagaluan nakiti makinilya hanga siya tigimmatang ti makinilya kay sunat tigimmatang ka dito nga nangrugi nga talaga dahil panagsurat kumutan iti sarita kandani idi lalo idadak iti kolehiyo. Na hindi adak iti kolehiyo kada bakantek adak iti library mi ado ti mabasa di library mi. Masarakak pa di libro ni Daydi Apo Hidalgo. Daydi dua nga libro na di between ti Rosales ken Dete Maysa. Daydi adati Aleman na daydi kumpad buo nga tayo Ay, dati ko translation. Wen, daydi translation. Translation. Dati ko napili nga ko ti Aleman. Wen. Dito napili sa rita na kita Aleman. Wen. At dagayam DJ libro na nag-shot man kung kuna kidi. Yung gaputa kada bakantek lang ako hangkong nga nabasa amin. Ti basbasa kidi dagiti anthology ti poetry kasi nakapokus talaga dito poetry mas basag DJ section ni Cirilo Bautista ti panorama. Yung nagpipintas DJ discussion na DJ kinapundo na ka gaputawan pa ti Xerox machine mi di DJ library kinupkopyak DJ magustok nga section na nga DJ discussion na kasi nagpipintas. So inat-adal ko kas jayat nga ng rugi 1998 siyempre nagbasbasak mo talagang nagbasbasak ti Banawag iti makabasak ka dagiti paspasalip so lagi pasalip ti avant-garde nga panagsurat ti Daniel nagpasalip mo ti nga tawon ni dati nga gobernador Lara sponsoran na patrons pinadas ko tinakisalip at jak ni namnama nga mga bakak hindi maambak ti resulta nga baka damok tagsurat ti sarita kada nga parte na pagsiyatan na ta education ti kurso siyempre na ado ti literature nga subject dahil iti nagbasbasarak hindi pa nagsurat ti sarita i-discuss mo no kasano Nagitay tinagan na elemento ti short stories. Discuss mo mat nagijay ka kanak iti pamalpalatpatan makasano iti agsurat iti sarita. So pinadas ko mat ti nagsurat.
Jak tinamnama talaga nangabagat. Jak kamo naman ti awards ko idi dayjay mo ti damo idi 1999 jay GMMSU di Batak. Dayjay ti damok nga makigumil. Maragsakan at dito nga namamok na ti personal itay taga gumil Cagayan siyempre tayo sa ti kakadok idi. Na i-expose ak magani daddo mga manurat nga hindi lang anam amok iti personal. Dati ni tanod RBA nakita kiti personal hindi ko kasi aggayim kami mo ti ni Nelson pumaspasyar edi ni Roy Dijay ta siyempre Dabanggap na. dawanggap na. Naman kami uni nga nakapagsarsarita pala, hindi kini tanod rin, parehas kami mga managbabain. Roy ka na ta. Medyo nakatap ni Apo Roy. So, upat sa nga warti, inawat ko yung DJ MMS yung Batak At nakaragragsak man na yung nga pasama. Kasla ka ma-overwhelm nga amo nga namnaman nga mga habak ka. First time ko ti agsurat iti sarita. First time ko ti makisalit iti Dani. Nakapaspasara. So, legiti mo na nga paraman ti baligik mo ni panagsursurat ko. So, talaga nga isang samer tagsurat iti uray no nagado ti obra ti eskwela. Puyatak nga talaga tagsurat iti isurat ko pa lang muna ti notebook. Di short story sakto makinilya. Nag-react nga min tag makinilya no nag-error ka. Naawan ti snowflake mo ka. Sa uray no, da ka nakarugit ti lang ana So, mga rami, nagti-draft ko. Ano, saan man nga makinilya. So, nabayag nga proseso. Hanga kaslait, hanga diretso ko. I-type, hindi suratan. So, kasjay, aging nga nagtultuli iti nagsurat ko. Hindi 2001 nga nag-amo kami kada tanod kumpad Ariel Jay Santa Ilocos Sur. Suso. Santa, Tabukulan. Tabukulan. Agpaparehas tayo din nga winners iti Amafla. Amafla ken ko Amafla. Gumil California. Okay. So di tayo nga nag-amo. So di tinangrugi mo ti panagsisiningan tayo na pintas launa naamok na ito yung kapada nga manor ti Cagayan. Nagitay nalalaing nga manurat. Kinapod na basit lang ti ko basit lang din yung nagitay writers nga idulok ti kuha naman ti panagsursurat na. Pagdaksan na ngamin edi nagturpusak iti kolehiyo. Naisarden ko ti nagsurat 2000 basta naudin sa dedi nga panaki gumil ko na yung 2001 din Nagsubli ka after a decade sa di kuha ko ribaw 2010 2010 dito nga nagkadwa di 2002 nagkadwa kami kini Joberton dito nga nangrugi nagkadwa kami iti eskwela yung dati hindi kolehiyo kag sursurat ak mo iti home life dito home life dito nga magazine
inyam amo magkanyak ni Nelson Daligcon nagsursurat ini yung pinadas ko mo tinagsurat napagasatan mo naging patpatulog ko nga dani awan samot na iti home life Awanin na. Nabayagin awanin. Okay. May pero yung live ta ko kasla ni Apo Bautista the column day di Apo Deriada di home live. Napindas na di column na. Oo, nada. Way. Napindas na di column na. Way. Kasi sunat ti poetry editor. Ado pa dali dani kung naprobaran iti yung Jack amo ano kasano yung Memoir. Basta no na-approve deji kung kay subli tipag siya na sublina no kadagyan na kayat Naanos mo dili nga lahay. Naanos. So dahil iti pagayatak mo ti ngagsurat ta naanos nga mangkuha mo. Kasla Hidalgo ko ma. Banawag. Ay dapay. So kasjay ti pananggagit na development ti panagsurat ko. So late bloomer nga talaga. Bro, siya ti mang sundutan ano ko si kanto din yung markarnaw niya. Kuha kung bad, di nakamat mo dating kuha, dagi sumagmamanulang niya, dagi kasla init o dulawon, no, bagata latang sa influences mo ten. Mabalin mo nga may share, no, sinuda, una niya dagi ito niya dagi certain aspects ti panagsurat ti kasla na gusto mo kadakada. Ti panag-adal ko ti panagsurat iti Dani. Di talaga magustak iti di dandani ng ti Banawag at ni Mang Prodi ni Apo Ariel at Kawili. Nagiti nga do ti muno na nga talaga nga sinirsirpat ko ti Dani na kasi sa bali ti panaglaga dati balikas So dito yung inadal ko no kasano mo ti panangkita da kadagiti bambana iti naindaniwan nga perspektibo sa anak pwede nga makigumgumil nung dito'y talaga tinagbasarat at nung maipangatap deje kalidot ti dani nga kayat kumot nga suraten so pinapuno na makita mo di development dani ko iti manipod di mo na nga naipa-vlog aging nga kadagiti na udi yung jak kamo tatak medyo bumabansamot dito yung panagdani ko kasala no basa-basa din di mo na nga dani ko di Banawag na ko hindi nga kasala nangat nga to basit jak lang mo ano hanak lang amapnak no ka. So, aging nga... Bro Jomar. Ay, kinapudno na kako iti, ajay na gana, kahit siguro nga ako na ajay, kinapudno na kako, karaman kayo ti lima nga Ilocano poets nga kurata, tutukak ti, adadag ti estilo na di ko Pagsyatan na lang una karaman kayo ni Apo ni Prodigal, Apo Padios. Okay. Kuri ka bro, total ko dinaya mo ilan ni kumpad yung market, sige kumata, kinapuno na kumpad ko diyan mo ambom samot nya may sa kadagiti kasla nakatignay personal nga nakatignay kanya nga kasla sa bali apal wano ko kasla raem daye kasi adalay di salaysay ni kuha ni Manong Opring dinayaw na dagiti bubing writer da kay sa kini Tanod Gilbert idi. Dayo nga rod, siyempre babasa mo ng idani mo din. So may sangapan mo Ang sakyapan mo. Medyo ka pala din. Nagdayang mga minute ni bro ne sa may singit ko mo tinata may record kanta no. Siguro kay DJ nga salaysay ni Apo
Manong Pring. Owen. Hindi ko siguro DJ after DJ Gumil, DJ MMS UD. Lakas niya eh. Kasi nagaduti ko nagkasla politiko ng alaman da nakadong tinakialaman no kanya kamaragsakan damot ka ding achievement ko kasi damot ti parang matinjay hindi kaya bandak mamakialaman pa kay di kasi naka politiko ma-overwhelm ka na di pa nang welcome damot kanya kini nakaragsak na rin so kumbad malagsid ka da ko malagsid ka da apo padyos kini apo agkawili asino pa oreha nga Ilocano ti dagijay kinapudno na awanti foreigner nga impluwensya ti pa nagsursurat ko awanti asla init idolok dagiti ng writers nga Ilocano kinapudno na di mabasak mo ni Daniel ni Tanod Roy sa balimot dito nga panag nga tirada ti panagdaniw kasi may malasimulat ti sa balit na iduma ti panagdandaniw na so nga inad-adal ko manin ti panagdandaniw ni Tanod Roy sa ni Principal Joel Manuel ureno sa mamano lang dili ni daniw na mayat sa balit tamat black na naging nga timayak takmot ni Tanod Daniel Nisperos. Sa bali manin nga kita ti panagdaniw na ito So, inad-adal ko nga talaga mo ti di panagiya black da. Yung saan ko tinulad, saan ko kaya nga tinulad, di pa nagbalbalikas da, kahit ko di maiduma Okay. Paisungat adalom lang nung kasano ti panagaramat na wano panaglaga da kadagijay ay idea no kasano panagiparang da iti na indaniwan nga wagas so dahil ti kinita kinabudno na ka ter aramidot no ka agpampanunot nagitay baro nga panaglaga ti panangilaga iti idea panangilaga iti metapora nga kasla saan pa nga nadaktakamat ag-discover ak nagay kas nga makita mo nga dati logic na so kita dati logic na no okay iti literal level no okay iti metaphorical level tapno kasla realistiko ngamin no agdanyo ka nga kasla paspasara no kay napadasan tayo mo talaga ti sa agdanyo ti paspasara paset ti panag-discover na ti panag-metapora so kasjay kasi no kay nagduma dati ko ang magtatayo dito ni ko ni Kumpanarial siyempre iraman tayo dito lately ka iso na ti sinirsirpat tayo ti gapuanan na sa balimot itatan ti panagdandanin na lalo ta nagado ti hours na mauawat na ti panagdaniw kaniti prosa napintas nga sirpaten na ito yung kapuanan na lalo ta nailibro no adda ko mapay time ko kahit ko ti kasla mangadal kasla ore lang kasla book review ko kapno adda ko maibingay ti kadagiti pada nga manurat ti rigat na jakaman amta simmat masadutak mo nga kuan dagiti madi kasla simmadutak ta
kinapod na hindi ada daji nudungtong daji kinagagot ko hindi napalasak pa nga ko nga inamiris daji may sarasarita di ni Mang Joel daji pas daji na ibanaw gidi nga daji magic realism masaritan daji nagtudo ti ikan Way. nga Tumadara. Wen, share ko pa jay grupo tayo jay Gumiliano. Nagagutak jay nga parte na Nga agam Amiris. Kasi kahit kumot nga talaga jay agam Amiris kumatap no ma-share ko jay basit nga kabaalak. No dati pagbasaran kumamot na kiti sumarsaro no nga kahit kahit dati sursuro tagsurat iti Daniel no sarita yung tirikat na medyo dati sakit nga sa dotis na dahil ko mati kahit sa bagay inutak nga ikaten mo inutak nga ikaten so nga medyo karkaritak ti bagi nga agsurat na ta at least contribute at iti banawa kasjay so nga agsursurat akmanin iti banawa pag yamanan ta at damat lumusot lat nga dani ta iti banawa so iti prosa mo di dani dayjay iti prosa ti magustok mo dito prosa ni di Samuel Corpus. Ito yung nobela na. Mapipintas ti nobela na Kin dito ko nga medyo kunana ini yung nag-lecture. Ti pa nagsurat ka no ti nobela. At kasla ka mangi bato iti kadanuman iti bato. Yung nagdi babasit nga alon na kaslakas jay ti panagtaray da jay istorya. Lumaulawa. Nagpintas da jay nga analogy na ti panagsurat ti ko managsurat ti nobela. And syempre kas di matlang ti panagsurat ti sarita. Sani day di Reynaldo Duque. Ori ti Daniel na ni Duque. Ilocano man no Tagalog inadadal kumot ni gapuanan na sa ni Aurelio Kawili sa bali mo ti panagsasarit panagkuha na ti sarita ni Apo Kawili sa ni Roy. Nyata Brother Yomar. Nyata nagtinadlaw mo nga kumbaga isa sa bali kada ito nga author kaya imbag nga naibagam. Tinadlaw mo nga adahin niya nga awan dati bukod nga structure iti panagsurat iti sarita nga saan gagangay maiduma kada kitay gagangay nga mabasbasa nga sarita iti banawag ken nangato ti level ti ko nangato day di level ti panangiparangda kada kiti paspasamak sa lakid ni Apo Kawili ka jak malagip na di sarita na DJ pocketbook nga inwarda iti Tinalabaga Cruz sa iti baro kong may padre Bunsa da sa Tinalabaga Cruz iti baro ni
Quality panagkuhan naman ti prosa sa ni Tano Droy slaka nga talaga nga agkurat-kurat ti muging mo nga mga nagkadagiti daddo mga sarita na tapno maawatan masapol nga nakafocus ka tapno masurutan ken dati ni kumpadariel dagiti sarita na kaya ko dagiti sarita ng aduti ko aduti ano na yan, point of view yung ado mo dagiti hanga makagusto dagiti nga kasdya yung pagsiatan na kanya dagiti aduti ko ti point of view na sila kagbuy-buya ti pelikula JPOB nga kung kunanda. Kasi santog tutugmok DJ Udi na siyempre surutan na niya talagang kan nakaitilinas nga mang surut tapno maawatan mo talaga na yung istorya dyan mo man ado mo dagiti hanggang maka-appreciate kasi nga Okay. panagsurat ng sarita para kanya talaga napintas na niya Kuna dagiti America, kuna dagiti Western writers ket ko adi jay multiple POV. Kasla Medyo ti ko pala dayjay. Medyo kasapulan ti ko dayjay kun nadamat. Hmm. Kasanayan kuno may nga skill dayjay nga Inspired na kita di may isang sarita ni Gabriel Garcia Marquez nga ko. Andiyan malagit ti title na sika. Kolera hamay. Short story nga tindog dayay na danatay punto de vista yung ubing ken punto de vista di lakay sa kasayay. Sabali na ka talaga kumbaga dadagi bamba nga mo jubing dadagi bamba nga amo dayi ko sika lang rin dati makamo nga nagloko kayo na pwede kayo nagsawa lang niya. Yeah, yung bagbagan ni kumpad tawali nga POV. Ayun lati inspirasyon na. So yan ti sundot mo pa bro. And siyempre dakkel ti impluwensya ti dapat na yun ko dito siguro ti mao din ko. Siyempre kantay mo ikatan ti papel ti grupo ti mga go. Yan dakkel ti impluwensya ti dito grupo tayo ngamin. Kinabudno na kin di 2010 nga nagsubli ni kumpad Fred ti pa nang tapik kanya hanggang kinapudno na isuna ti nang idurduron kanya tapno agbalin nga lecturer isuna ti nang karkarit kanya isuna dakkel mo ti impluwensya na may kumpad Freddy ti panagsusurat ko lalo na ito panag-lecture ko no saan nga gapo isuna sa anak na discover nga ako nga lecturer dahil kina aktibo ti grupo idi adapt pala ang dita yung grupo ti mga go ado dagi seminar nga ko ngamin nga nararamid tayo idi ni kumpad Freddy ti sila organizer dito nga nai-expose tamo ko JMMSU CSU ko CSU Sanchez hindi nangangay dati may isang lecture seminar nakaawisan ng lecture iti panagsurat iti Daniel para ubing nga dito nga nang rugurugi nga nang lecture iti panagsurat iti Daniel iti ubing nasunutan ni Jay Claveria J. Gonzaga
edi 2015 inanadak man ng nag-lecture iti panagsurat iti dati ito bing ang problema akidi na no aping ang problema kasi no maulit-ulit dito nga lecture ko kung akidi maumada kasi na lecture ko DJ Claveria, DJ Gonzaga. So masapol ti baro nga presentation ko na. So nga nakaritakman kada di nga parte na idin. So masapol i-level up ko na. So tinamayat ka nagsuki-suka dito relay dito DJ bata kasi ado ti audience tayo nga ko ado ti audience ken ado ti manmorat tayo nga teachers. So nga inramon ko iti curriculum. So mati kinapudno na iti lectures ko ti panagsuri di dano paro binti nakakawan na iti libro kay pinagpuunat tapno na masurat ko di nasurat ko di nga libro. Talaga dakto ti influensya ni Kumpad Freddy di taga parte na. Ano nga so siguro awan di nga talaga. Kasi iso natin ang isungsong kanyak tapno balinak nga lecturer. Napadasak pinapan nag-lecture jay Bagyo idi. Promote ko di libro tayo nga bulalayaw. Kasi pang MTB, MLE mat lang di nga seminar. Di 20 nga copy di bulalayaw ko nas sold out eh. Kasi talaga nga naragot dagiti man mursuro mangsursuro iti pagsasaw tayong Ilocano gapu ti programa ti DepEd nga MTV MLE. Daydayawon pa nga din ni Apo ng grupo ti Ilocano. Daydayawon na daydi nga libro ti sold ti talagang bestseller di Bagyo ide. Di nga seminar. Maragsakan ak matin at least na-introduce ti gapwanan ng iti Ilocano writers nang nangyroon iti Cagayan. Dakkel nga accomplishment na dyan. So kasjay ken gapumat lang kada ito'y grupo nga mga adumat natutulungan tayo nga para tayo nga writers iti Cagayan. Sila na ni Kumpad Dexter dito nga na-develop iso na ni Derek 2010 kami sang nagamamu ko ni Derek may pinasyari DJ balay ko nairanamot nga adabasit nga handak ta birthday ko ide kinabado na dati picture mo ide nga ko picture mo DJ parangan ko dito nga nang rugi nga dito nga nampamok ni Derek at least nakatulong ako magbasit iti panagsurat nga. So mayat dahil iti grupo tayo mayat dahil pa nagsisinmingad tayo at sapay ko mata agtultuloy lang tatapno ano dagiti matulungan tayo mayat saan nga mailibak nga ano dagiti matulungan tayo and ni Ronnie Aguinaldo pati may sa napagsiyatan na ta DJ Mot Sanchez nga nagbasa talagang nakadkadwa tayo DJ pwede ngitay saan nga formal nga workshop nagpintas DJ sa DJ nga pwede nga saritaan Iti maganda ni ko atata ay ni Apo direct ko amat nagana iso ti kwatata dito inuman Director Derek so ti kadwa tayo mat nga kwa iso nagana iti makakoktatay makawalaw na tayo na nagana
kasla dati nagbaling nga kapadasan ni Brother Jomar ket organic nga makungkunaman kumbaga madi nga dimmalan ti formal schooling ti literature ngem dadya organiko nga connection na kadagiti teksto nga paspasaan na ken dadya panagipasagupsop na iti consciousness na ket nabukel ken naipas nga datoy makungkuna nga na-incubate di kenyana na-incubate tinggana nayanak na dagiti dandani dagiti obra maestrana niya makuna. So dadya siguro ti unique sa bali nga nature wenno lang ni Kabsat Jomar nga siguro kinapudno na napintas nga surutan matlaeng kay dagiti kakabsat nga Ilocano nga buyboy rata nga kaida nga ipapati ti agdanew napintas una dagiti nga practices na. So nga no siguro baka dati ritual mo Apo Jomar wenno tapno matiliw mo maawis mo ni Musa mapan ka kadi ti baybay di apari tantanawon jay likod bukod ti baybay wenno oray malupabas ti bulalakaw dita wenno orayam di arasaas nga ited iti ang daldalluyon wenno anya. Tayo do mga writers kaya tayo do mga writers mapanda ti coffee shop. Tayo do mapanda magmag na nga mempisada. Siguro inyam Brother Jomar anyam ti makuna nga ritual mo akas may sa naniw kan fictionist. Kinapudno na ke ti practice ko di kapigsak ti agsursuro. Pag-aayat dagiti magusgustok nga balikas nga panakalaga dagiti balikas ni praise sursurat ko ti notebook tapno adda ti pagbasarak ken makapido ta kita idea kadagiti nga sursurat ko ken no dati biglang sumrek nga idea uray no mapanak no kan maturugan no adda simrek bumangon at tapno isurat ko. So kasi arami dakidi. Kinuray na ta isurat ko latta digiti sumrek nga idea tano adda ti wayag suratek. So kasi lang kasimple na no aging nga mga rami kadagiti kasla simple nga plat ti panagsurat ngem ti awag na tatay ti giant kasla dito ti rigat na no saan nga no tinalikodam ti akademya hamo nga mo dagiti term talaga na nalipatag dagiti pati So kasi arami at least hangko nga malipatan dagiti kahit ko nga iramon kadagiti nga surat nga sarita wenno dani kinapudno na no agsursurat akpay ti sarita umuna nga panunot no napanunot ko dagiti kahit ko nga title panunutek dagiti ending nan dagiti ending na umuna ti panunutek tapno bayad ti panagsurat ko pampanunutek no kasano nga dumanon niya tanong ka dumanon niya ending na panunutek santo panunutek DJ kadagsinan nga problema tapno DJ ti usare tapno madanong ko DJ kayat kong ending so kasjay kinapudno na kay tati daytoy saritak nga nangisit asabong na-inspire ka daytoy ko dagiti panagbuy-buyak ti crime stories, detective stories, serial killing. Kinapudno na kahit kung i-develop dito nga genre Bela. kasi nga genre ti
literature. Ngamin ko na napaliiw ko nga awan itanti ko iti banawag no siguro ko adda ngum narasay siguro daytang genre. So nga pinadas ko iso dayiti mo nga saritag daydi nangisit asabong nga napagasatan nga nangaba. Adda man nasurat ko nga maysan ngum gapo siguro ta duwa nga kaso dito impang ko pa dito sarita kasi kahit ko di mas komplikado no iso siguro ti pagmadyan na di duwa nga kaso saan ko unay nga na tratar ta kurang di space so pampanunutet nga i-revise na ito nga sarita na may salain nga kaso di isolve ko tapno na may mayat. So, dito tati medyo i-develop ko nga genre na barbareng no may introduce tayo manin. Kinapudno na, dati nabasak dito'y Sarigilap online. Nalipatak ti title na. Dati istorya na mo't lang ti ko crime story. Nalipatak ti title na. Mayat mo't nuro adda rumor nga kastoy. Tapno na-record nga bin dito nga suratan masabol nga amumot at least ti proseso ti panag-investigar ti proseso ti panagala ti ebidensya dagiti terms na kung mano masapol ti hindi nga ito nga level ti panag-investiga forensic masapol ti forensic evidences pinapudno na adu nga research ti nakaramid ko dahil nga sarita ki dahil nang isit asabong tapno dagiti legal terms masapol nga amom dagiti tahang kang kagpaspasarak kung nga tagpaspasarak kada nga parte na dagiti legal terms ti investigative story. So the Jake ayun ko na medyo siguro na sa balitan nga nga na-share ni Kapsat Jomar kapram inuman uwan nga dati na ilukat ni Brad Kapsat Jomar dajay kinaimpor kinapatig di research. Napatig talaga. Napatig dati ko bagtanay baga ni Kapsat Jomar day iti research kit handamat nga agkorre kadagiti research paper wano thesis wano dissertasyon no di ket ti creative writing ket napatigmat laeng ti research adi kung kunagag ni Kapsat Jomar noon niya nga kasparigan agapot iti central nga naratibo na dahil suratan kat may panggap ti muna tayo na serial crime. So, siyempre, dahil investigasyon dito, noon niya. So, mahiraman kung nadagat pag-aangkop sa mga salitang gagamitin. Siya Bagtawan, na-share tatani ko Brother Jomar. Napatig nga talaga dito nga parte na Kasi masabol nga realistiko ka. Makaitid ka iti impormasyon kada iti agbasbasa. Napatig di pa nag-research nga talaga. Ngamin napintas pa di parte ti sarita nga dati insert mo Jadi ti may isang pagpintasan mamom ti ag-insert di istorya. Nga saan laan nga pure nga nga tidakdakamat ti kahit mo isalaysay di saritan. Dito ti may isang
nga kaya't ko nga iramon ka na di pa nagsurat ko ti sarita ni at least at dati ma-insert ko nga very informative may papan ka na di problema nga i-solve mo di sarita. So kas di lang kasimple ti ko kasimple ti Ritual. proseso ko ti ritual ko. Bro, kumpad. Bro, sige bro. kumpad. Di ka dakatata abroad, siyempre. Kuwain. Dajay, may naig mo lang dajay ritual. Kasi kasjay, at dajay oras mo at nga kuha nga tumugaw. Kasi like kanta kami man kumati kasla, siyempre, kami pinakatadak sa Canada eh. No, DJ oras mo kumati kasi 8 to 5 ka di, then arawid ka, then mga kamot yan, tapos mabalim mo sumurat na yung kasjay. Kasi man, kanta ka man lang ti palat patami. No, ti aramidag dito maawan ti idea sa anak nga tumugaw. No kahit ko tagsurat, dapat na kita'y titles ko nga naka-ready lang tamo nga kahit ko nga suratan. So i-scan ko di titles ko no anya ti kahit ko nga suratan. Ngayon nung nagisurat ak ti titles ko at least adda basit ti note ko mot no nga kasanti panagtaray da di istorya So rugyak nagsurat ngam awan ti mapanunot nga idea mang panunot at ti alisto nga suraten kasi ti Dani wano imbiit kinapudno na gapo ka detoy panakay inuman nyo kanya so lang mat ti panang lukat ko palang man ti laptop ko idi kalmansan una di simang putak ti rabi iti biyernes idi no dito laptop ko hang ko i-shutdown niya i-cocklat tanukan i-click ko lat tanukan hang ko nga i-close di kita nakalukat nga files Adda tinabasak nga sinurat ko nga nalpas gayam then nga imbiit may sang imbiit. Nya dagayam nalpas ko nga may sang imbiit ko na jaka mo nalipatak pa gayam nga nasurat ko nga imbiit. Ka untata ang panunutek nga pagbalinan nga tidog nga sarita. Jaka mo ta ano magagata nga mangyatidog. Di ko kakapsat. Nalagit ko. Siyempre sikat first nga nga bisita mi ta arabi nga aditi sa nasyon. Well, state side nga mahuna. Ay, state Canada side. Canada. Kasi ano team ako ng mga bro, brother Jomar. Siguro pamilyar dagiti amin pamilyar mo dagiti buy sa takin ni Carlos Bolosan. Na may samot nga taga Binaloan Pangasinan natapan ka dagiti Adimayo ti sabali nga siyon. No iyar-arig ta ti sitwasyon na ide ken kasla ti sitwasyon mo mat nga considered nga nga migrante wenno aditi nagana ang mga diaspora wenno migrant mas proper term na. Sa numat nga kasla siyempre dati wala ta dati kultura, literatura ken nagana dati kasta nga concrete nga kondisyon dita kasa numat nga akas may nga Ilocano writer kasa numat nga may posisyon iti bagim iti kasta nga dakkel nga gimong ta kasla ko ba ni manung prodi Padjos ket adala taso natin journalism niya brother Ariel jay Red Deer Advocate. Red Deer Advocate. Kanya matakap sa Joma kasi ano mati kasla kasta di kung kuna nga kwa. Well, dakkel ti pagdumaan mi din mang prode kasi deji trabaho na related nga talaga deji professional din tinanawan na
kanyak saan so nga medyo marigata na nga mang-develop pa natin pa nagsurat ko ngayon deti environment ko awan ti influence ko nga kasla kada kayo nga adu ti influences yung nagtanita nga writers siya kaon ti kasarsaritak nga writers malaksid kada kayo na makichatak so diti may nga karik mo dito awan ti personal nga makasarita maipapanti panagsurat so challenge day ngam at least makasurat aklat tama so maibingay tayo dagitoy padas tayo ditoy baro nga dagang imadakan kinapuno na inadadal ko moten no kasanti ti panagbalbalikas panagsasao dagitoy Canadian citizens nga Pilipino muna din ito'y talagang Canadian nationals tap no mairamon ko DJ Saritak sila ko man DJ Saritak ng sardinas talaga kasi tipo nagsasao no narasaw da yung kanya tayo ko kaya antayo basta nga agrasaw iti publiko nga no adati kaguram ko no makapuntod ka siya antayo basta agrasaw kung dito uray no handa nga makagura ka agrasarasaw da so kasjay so masapol nga mong daji language nagijay islang lengguwahe no sarunda tapno mairamon mo so nga medyo narigat dati position ko ta nakas pangaringan agaramang surat at iti may sasarita nga kahit kung iraman ti kabibiyag dito iti mapaspasamak dito so masapol nga rangtayan dito nagbaitan ti lengguwahe dito kiniti lengguwahe nga nakairwaman tapno iti kastapit mabalanse kita hanggang kasi dito nakanak nga agsurat ka dito nakanaknak man di saram kasi lang nga realistic no ko so nga pampanununtot no ko acceptable nga ti readers ti manawag nito kasi nga ranidan so at kung talaga dito ti mapaspasamak nga narasaw ti tao dito nga ori dagiti daddo mga nga Pinoy dito narasaw damot din narasaw lang na-acquire sursuruan na ta fuck kada shit nga fuck shit na-acquire na niya na-acquire na pagpaiso ng usaran tayo ninam yung nga kanayon hanggang nga kanayon kasla mapilipili na ang dahil sitwasyon nga pangusaran tayo Munhon kan giin na tayo kasi kay so lang petipan naka balikas tayo diyan. Yung dito ko kasi nasabong ti dila da ngamin Dita Barda Jomar awat andamot dagiti kwalita kasi da literary movement kasi ay no. Ado ti ko dito ado ang panunutat nga rod tigas la maki-join ko mangon amot mawayaan. Napunno na dati book festival nga napanak mo nakikita ka dito libro, matang libro. Kasi nalalaka Yung kinapunno na dito nga atumot na giti ginagatan ko nga libro dito no apekit di nga manmanuak nga siyak nga tagpay sa tikwan ti writer nga saan una nga managbasa ngam idi agi sursuro
Na syempre masapol nagbasa ka. Mm. Dito pa nga ko nga madiscover na kita writers ti Tagalog. Syempre ang dami textbooks. Mabasbasak na yung dani da nagay sarita da. Ti kahit ko ti panagdandano na pwede ni ko ni DJ akin dani ti ang daigdig. Ni ko Abadilla. Abadilla. Wen, yabi abadi. Iba Alejandro Abadilla. Adel Travedelia. Nalaimot kahit ko DJ panagkuha ti ang daigdig mo din eh. So, bareng no gumagagatak tayo, at ado ti ma-share ko nga sarita, tindan yung kasla hybrid nga nagtipon ti Canadian kin Filipino blood. Ano dapat ma-share ko no kasano dito Canada, no kasano ti kabibiyat ti ni Ilocano dito Canada. Kinapudula ka kanito latest nga sinusurat ko kay Ramon kumutan ti kina Ilocano latta oren adat dito Canada. Kaya nga malipatan ti nagtaudan nga ramot nga poon. So masapol lat nga iti panagsurat ko han nga mapukaw dahil identity ti may isang puli napatag dahil so kasjay Dati ko Brother Joma, siguro maudit nga sa lutsod santo isa lutsod ni Kapsat Ariel dati ko may kalima sa lutsod. Base iti obserbasyon mo, anya iti parakitam iti Ilocano literature ita panawen based iti obserbasyon mo kuno iti mabasbasa yo iti panawag ken iti Facebook iti Facebook ket may samot nagbalin nga platform iti expression, so considered mat nga nagana tatagamin consider dati iti kastoy, webinar, Facebook, Instagram, nagana Twitter, ken Instagram nga format ti digital humanities nga kung kunan dagiti scholar. Anya mati singa iti bukod mo nga panagkita, anya mati siguro assessment mo iti literature, Ilocano literature. Well, serpaten tayo ti duwa nga suli. Umuna dati positibo nga panang serpat. So, para kanya, base ti panang kita, napintas ti masakbayan ti Ilocano literature. Iti masungad, adu dagiti agluar itatang nga agsusurat ti sarita iti daniw ken actually deti panakitipon mo kanyami ti Ilocano literature ko dakkel nga banag deta nga development ti literature adda kasi kaslamay sa nga gamang nga naitipon nga mang paduras iti Ilocano literature. So dakkel nga banag nga talaga na diyan makitkitaan. No adupay ti kaslaken ka ko mga tumipon ket pumigsa ti pwersa ti pumigsa ti kampanya ti dagiti Ilocano writers nga mangitandudo iti literatura talaga nga adda masakbayan ti Ilocano literature nga napintas nga dagitoy nga gapuanan kasla ko dagitoy panagilibro
So napintas dati pa ganwat ni ko dati ganwat ni kumpad Ariel dati panagilibro ti maysa nga kaslaagdan nga pagpangalan ti asino man wenno ti anyaman nga literatura saan nga gapo nga data iti social media na dati talaga impluwensya ti social media napigsa so masapol nga dalat ti printed materials kasapulan ti printed materials tapno saan nga mapukaw ti basic ngamin kapatgal ta di basic nga proseso ti panagduras oreno kasano ti kinaduras ti information and technology antay mat nga pumano ka di basic nga parte na so nga napintas dito panagilibro na pintas pa nga indikasyon dito panakay rusat ti flash fiction iti Ilocano literature pinapuno na kasla kadato lang late 20s late 20s and early 21st nga na introduce dito flash fiction iti Ilocano literature no pa rinugurugyan mi idin 2011 nga nagplano kami din nga gilibro ti Imbiit pinanaganam ni Imbiit kaya ginga ita ka hampay nga hang kami pa nakagudwa kadeta nga plano nakasapay ko mata may rumor dati libro mi Imbiit ito nga tawan no kasano dagiti kakadwa no adda tinarayan dan no awan pa kinapundo na ka kahit rujak tumutin nga suratan ti kuana masapol nga talagang kasmay sang nga nang bus nang rusat masapol nga iduron dagiti kakadwa tapno adda talaga development adda accomplishment nga mainayon iti literatura tayo. Ken napintas dito grupo ni Apo Ariel Agkawili iti panagduras ti literatura tayo. Ken dito yaado ti naganan dito yaado dagito professionals dito panagado dagito agent ko natin mga agent ti Ilocano iti akademya ken napindas na iti partaan tapno adda nga dumuras ti literatura tayo ngamin adu ti mga adal dagito Ilocano studies ko iso ti pagbatayan dagito sumarsaruno tapno ma-encourage da nga tumapog ka dito nga matayak kaya napintas la unay dito'y panaka-introduce ti Imbiit no sarigilap na pintas nga pangrubyanan dagitay kayat na ti agsurat. So nukit kita tayo dagitoy agdruar ita nga sinurat iti Facebook. Narway So dito nga kinaadro ng agdruar makitam ti adu a kontribusyon para iti panakaduras
iti literatura tayo. Napatag ngamin na pan nakausar ti pagsasao tayo, no takastahan ang mapukaw. So, mayat launa, dati social media, dati Facebook, kanda duma kayo social media platforms, nga pagipaskilan, kada gito nga sinurat, tapos niti kasta ka, ado ti makabasa, ado ti matignay nga agsurat, so maya dati masakbayan ti Ilocano literature. Ngam no kitaan tayo dito may isang dito quality. No quality ti pagbasaran, dito may paspaskil nga sarita wano dani medyo ti panagkita ket medyo nababa eh. So kurang iti quality. Well, So uy ko na. no kitain tayo dito nga no pagbatayan tayo dito nga partida. Uray no nakaado ti maipaskil na sinurat iti social media no nababa ti kalidad na ket kasla nabuntog ti development na matlaang. So dito ko matikitaan dito yung gipaskil na dito quality ti sinurat nga saan na nga dito quantity. So ti makikita ngamin nga trend at ti social media dito Facebook dito quantity kan nga quality dito ket di quantity. Ngamin ti makita nga trend ke maikang ka ngamin iti dayo no ado ti ag-likes, no ado ti ag-comments kada di paskil mo, kasla nakalalain ka nga writer, kasla nakalalain ka nga manurat. No daydayawon na di ipaskil mo nga dani mo nga saritam. Ngam di quality na ket nababamot. So daytoy ko man responsibilidad ko man dagitoy adi paspaskil nga writers nga magnanil nga kitaan da ti quality da di sinurat da. Tapno ti kasta agkuyog ko man da di quality kin quantity. Tapno mukuna nga talagang napintas da different ito nagduras ti literatura tayo. Dito base lang iti social media dito siyempre no printed media mga questionable kanya tayo dito hindi ka dito influensya ti social media. So, base ti social media masapon nga kitaan tayo dito quality tapos ti kasta dito basa ka at dapay nga ma-inspire da. Maan nga dito pa nakatitaan ko mga tikitaan dito yung gipaspaskil kitaan ko mga DJ kinaado ti likes, kinaado ti comments, kasla ko madagay comments nga first, second, third, fourth. Awan ti maadal mo ka DJ nga komento Ken siguro lumawa ko mati appreciation dagitoy agbasbasa. Ken dagitoy agipaspaskil. Lumawa ken umunag ko mati appreciation da kadagiti paspaskil da nga dani da. Tapno ti kasta handa lang agdepende dagiti kinaado nga komento, kinaado nga likes, ano nga reaction. No di ko madayjay dagiti komento ko mag engaging. Wen. Ha? Ngayon awan ti maadal mo kadayjay komento nga first, second. So awan siguro kat additional information or kasla agsaludsud da lakjay maya ag-inquire siguro dito ko matibaliwan nga thinking nga behavior ti iti social media. Masapon ko mga no agkomento ka dito base ka dayjay nabasa nga dani at dati maadal.
Uy. Sila ko man di pan naka-improve di Daniel. Ngamin hang nga hang nga pakabasulan ni commentator dito yun no komentaran na ni Daniel kasi naipaskil for the public consumption eh. Uy. Actually, So, good ko ang kang agriri, masapol ang agriri kasi publiko DJ eh. Kupa ti publiko DJ yung paskil mo eh. So, Actually, good. ang komento. Adda ko na lately kat na-appreciate ko yung komento ni Mang Romeo Licodene iti may isang Daniel na na-discuss dito may papanday yung bagak kin evening star bagak kin baguben and the thread nga dahil kat imatidog so usto ko na may nga masapol nga kakasji ko mga nga klase di komento when tapno ma-inform dagi sampay nga inform nga dakastoy so siguro sumigwayak lang may papani quality nga bagbagam kumpad di banawag ko talo di tumtumbugan na kanayon sinurat mo kat maka-entertain so di entertainment number 1 nga ikaskas na dagiti ko dagiti paspaskil and may kadua inform to inform maka-informar so nya dayay may dayay dani mo nang salitam nya dayay barong information nga intud na kadagiti readers mo and third is to empower nya tinaarami dam kadagiti reader mo nga nangitagay di kasasaad na uno na usar na dayay sinurat mo katas jay siguro tips dito siguro napintas data napintas data nga in-share mo kumpad dito talo nga panag inok ko man data no adang pampanunotag o kastigayam so siguro ka magaramid kan tuman iti paskil may ipapang ka data napintas nga discussion na ya tapno ma-informar mo dagitoy agipas-paskil siyempre kasla ngamin nung nakadado tag komento nga nakakasjay kasla nakalalain ka ano pa nga nakalalain kan? Kita antay digi quality ko ma. Digi quality. Kin actually, on the other hand, ang kami dagi talaga intelihente nga writers tayo. Kung consider da lang kat ko just inform agi talaga nga information overload kasi nga malipilipatan da aspekto nga entertainment value na sinurat da na naganan glalo no in latag mo iti publiko niya sanda nga jay grupo dagiti academicians when ipangruram day ko entertainment nga aspekto day sinurat mo so siguro 3 levels mabalimbaga kasi entertainment information and empowerment napintas data parte na so kasi ko mati kitaan ng ito'y nagipaspaskil kano talaga nga kayat mo ti agbalin manani wano manurat masapol nga masapol nga ag-struggle ka tapno maragpatam data masapol ti panagtultuloy nga panagadal so ti kitaan ko itadag ito'y agipaspaskil ti social media kasano panunutan da kuman kasano nga maingato da ti kalidad dagiti paspaskil da tapno makuna nga adda ti duruasan ti idurduras da nga literatura tapno ti kasta ngamin kas pangirigan kasanon ti saludsod dito kasanon no awanen da Apo Hidalgo awanen da Apo Duque Pinda dumapay nga nalalay nga writers tayo ni Corpus awanin kasanon no awanton ti Ariel no awanton ti Rene awanton ti Roy awanton ti JBM awanton ti Daniel awanak ton so asinong tupay asla kasjay so deji ko matikitaan tayo so kumpad challenge dito ti challenge kadagiti agnay-ngayangay
So kasano nga maartapan ti gapwanan dagiti agdama nga tumaytayakta iti literatura Ilocana. Kuno Although ko, no kitaan tayo dayjay nga no pagbasaran tayo dayjay kaslamatay ti literatura Ilocana na in terms of quality. So base ti quality no quantity ado nga talaga. So Ikaw, bro. Medyo nagana. Medyo kahit ko nga pasaron nun di bagan di dagiti punto ni Brother Jomar. Ta ko gamin dagiti reader tatan do iti sangapulo nga Pilipino makunatan kita nga siyam ket nakababad iti Facebook. Aji may salang iti ay agbasbasa ti print. So nga makita dayta di ko man lang resulta ti sales ti print kumpara ti dakkel diferensya na. So nga very crucial talaga ken importante dayjay ibagbaga ni Kabsat Jomar. Ken siguro napintas na jay ko panag-practice ti workshop. Mabalimag nga workshop lata oray ko santay nga orayan da jay tinawen nga pasnaan mabalimad no dati grupo tayo mabalimad lata workshops tayo tano tikas la mauawatak ti taray ti istorya bago ko maipaskill ket makapay mapakinis kumbaga sila di bunan sakbay mo nga ilako ket pambatang sigurado manatinab matinab na jay kasla kasi ko Sto. Hindi magkatayan. So kasjay, in fairness, siguro at segundo amo tayo mat dagiti dumang grupo tatanga ako dagiti Ilocano writers damat dagiti kasla babasit nga uno version dati ko ati winworkshopan ngem sala nga level pa nga ako nga kas kuma itipas na anas jay ngem they try hard nga titinulong damat and ma-appreciate tayo mat nga dayjay kinaduda so dadaditan so siguro dahil lang umiso nga panakay Bagnuspay and balakad tapno adadapi nga pumintak dahil sinurat da and kasi may sapay kabuti social media ma-realize tayo ma-amiris tayo mga sumabsabali dahil genre uniform nga ma-appreciate dahil kadwa nga Ilocano So kitam no kakat adagiti Ilocano meme kat adto ti mga yat ngam dagiti danim nga atitindag syempre han nga pansinan dagiti dagiti common dagiti san unay nga babasa nga Ilocano. So siguro no lalo na pang Facebook nga dani san unay nga atitindag kalaks jay dayi sa hiliti kat kung ibaga. Siguro 2 paragraphs 2 stanzas and aglalo kat dagiti form may amamuda dahil saan una titigdag. And okay mo dahil the graphics na Ngam di pa readability. Muna ko yung panakabasan. At dagiti graphics kami nga muna mabasa dahil ko na. Mabasa nga visible. So siguro adalon dapat dahil mas mabasa. And ababa lang no pangpaskil nga talaga ti Facebook. So kasi lang saan dati ko lang kasla pa yung kapatid niya. Siyempre, kahit tayong madu tayo, gawing agsurat. And kahit tayo lang saan nga masayang siguro. Saan nga masayang. Sayang dahil chance, di oportunidad, di pagkakataon na makatulong tayo pa para iti Ilocano literature. Kumbad, ito yung last. Mabit lang. Dapat nayon ko yan. Why? Dapat kami napaliyo ko epekto ti social media kadagiti Ilocano writers. Mapaliyo nagaduti hangag sursuraten nga Ilocano writer.
gapo ditoy social media. At adda nga agnunog da ditoy Facebook nga pagsuratan da, pagipaskilan da ti aglalaok nga Mm. awanen iti connection DJ kinamanurat da. Yeah. So Yeah. saan nga sa adu ti Ilocano writer nga haanan nga productive Mm. So dakkel ti influensya nga talaga ti Facebook, ti social media iti dagiti Ilocano writer. Adu ti napukaw nga writer gapo iti social media. Daytoy tinapel ko siguro ket sapay handa mga andak nga kakura iti daytang parte na isulang ti palii ko manipod iti dati Facebook medyo kimapsot ti production ti Ilocano writers. Daytoy ti palii ko no pay dati grupo tayo aktibo lang ta. Dagiti sabsabaling disuk nga dito sa awanin na basit ti production dan so nga dito ti dakkel nga lapad itatahon no problema iti panagduras ti literatura tayo no saan nagbaliw dito ka delikado sapay kumata agsubling agsurat dagitoy dadto mga manurat tayo nga Ilocano tapos ti kasta ket adu ti production tayo. Adu ti napataw nga talaga So adda ko mabalanse ko madaytoy. Tapos ti kasta ka adalat ta production tayo. So ti magkita ka dayta gad ko siguro agsubli ka di ko dayjay sa lutod nga nya ka di panggap mo nagsurat nga amangan no at dagiti writers uno dagi nagsurat nga panggap na lang kat mama mo. Yes, aglatak ket ipaay dito ti social media no da ka ti social media aktibo ka nga komento agarami ti jokes nga kabasit aglatak ka so na dagi pinaka panggap mo nga nagsurat na ti social media so apay lang agsurat ket seryoso wenno agsurat ket para ti bannawa kasi yan ko so masapol dagi ko panangamiris manen no nya ti rason nga talaga no nagsusurat ka so kadwa mo ti mga ibagbagkada tayo kat ko mangitandudo iti Ilocano language iti Ilocano literature so siguro masapol sublitay ka dayjay nga panggap so ibagbaga aji karit ni kumpad medyo barang napinga nagadumot ti Ilocano writers nga unproductive. So despite nga adda kinalatak nga ipahit ti Facebook, despite nga let's say ti Daniel kat 500 pesos kung mabandaw ganyan tapos ti short story 1.5. Despite nga kasi nga medyo kwati monetary reward, sublita na di pinaka objective tayo, pinakapanggap tayo no aping nagsurat tayo nga Ilocano. Rakas jay. So, kung ba hindi ko nagdiretso ka dati ko ikadima. Ay bro. Na bro. Hindi ko lang inayon ko dayjay iulit ko lang ulit dayjay poetics. Poetics. Ilocano poetics. Ayan, di poetics ito mongol may sakit na ko dayjay. Why? Aping nagsusurat ka, may rason. Alas jay. Nya ganun. Bueno yan, nya ti rason. Aping nagsurat ka in the first place. Nalawagking ka dayjay kat ko oray nya ti pakipaspasungal nga alam, oray no. Sila multi-awarded kan, limak nang kan, oray no kasjay, no nalawagking ka dayjay, no aping nga nagsursurat ka, talaga nga dayjay ko adda gasolina nagsurat ka lang the energy nagsurat. So kasjay sa baning bangir adda dagiti hangan ipayan iti oportunidad nga makipablak nga dagos. Kumbaga no nalawagking ka ti rason no aping nagsurat ka, saan ka nga madismaya dagi rejection no maatiw ka kasjay agtuloy ko lang
siya nga may sagot ko talaga nga gabuta kahit ko nga makipabla ko nung sumayat pa nagsurat ko talaga nga napagkodinan ng dagi writers editors si Banawang nagpapatang so kasi pinakipursigido tayo ko mga kalata nga agsurat ag-create ganan tumulong Para hindi pa bro, bro agbasa kadagiti nagana na Mm. dumaduma nga books mo lang ta siyempre Right. agasawa tayo writing ken reading. Isang nga mas tawak ni Rodyo Marta ka nagado nagigay may share na no kagat sabagay teacher suna adong may dayay panagka bro kumpad dayay panagpanelist mo kat siyempre adong dayay may share mo talaga so may sabi din nga nakakoken nagbali na nga panelist ti pas na duron ni ko niya ni kumpad kay di so dakkel ti pagyam-yaman at nagiging padas ka ang malip-lipatan niya. Mas so kanya ko na ni Bro Retic organic gila ingmo Agpaso tayo organic. Kinapudno na ko. Dito ti may sa kahit ko kumambot nga talagang ti agbasa tapno mas nalawlawa ko magi kaya nung talagang hanak ko nga managbasa nung pay gumatgata nga kiti libro. Kinapudno na dati latest nga nga libro nga ginatan ko nga saraka ka dati lang dati basit nga mini library kay ano. Dawas. Wen. Dapat mula na. Mula na. Ito saraka. Ito ti madamatat nga kasulakat ko adaling nga dati Daniel ni Tracy K. Smith no muyo. Ito poet laureate ti US. Kang Pulitzer Prize. Pulitzer. Good. Life on Mars. Ayos. Man. So, Ajay, naganan. Kung na chapter dito, dala tao may share ko, oray no anak mo na manakbasa. Yung napuno na ka talaga napas na kakmot idi nga agbasa ka dito yung kasano ti panagsurat iti Dani ken sarita. So adala iso nga ken when paset ti kinaman mursuro tayo idi talaga nga adalan tayo no isuro tayo no kasano ti surat dito nga sarita o no Dani. Kasi isuro mi nga talaga di plotting ti short story talaga nga kaslami parparchin di sarita ni panagisuro mi surutin mi di elements of plot no kasano di istorya so nga nasursurot mo ti medyo ag-critic basit kinapudno na idi hanak pa nga permanent idi nga teacher ke napagasatan at nga may sla scholar ko naman tanti pagadalan mo idi nga naibaon nga agbasa jay St. Paul idi jay CPT nga ko na kahit mga sound natin data CPT certificate program for teachers in Filipino. So they nga pa nagbasa na ako na-enhance pamanin knowledge ko iti writing kasi pure on literature and grammar nga subject So na enrich amok kadagitay theories ti literature. Kinapudno na kahit ko
kumang nga talaga ang focus but nga mga dal kadagiti theories ti literature eh. Ngamin iti Ilocano literature, kurang tayo ti kakasjay. Dagiti dakkel nga pagkurangan ti Ilocano literature. Awan dagiti nalaing nga manurat tayo ti theories. Na medyo natignayak idi na awan manin na itungtong ka manin dito nga panagkakmutan. Kasi magustok dagiti panagad-adal ti short stories dani based on theories. Kupad, Pintas dagi. siguro kat ko na ganan, sa challenge king ka, ay lima the best nga short story from Cagayan, Lasyay. Nga pagkuan lang, pang practice lang, di ba? Mayat mo eh. Apeng the Dionisio Bulong kay ni Meriton Galbrillantes ti Lasyay. May ibilang Masapol nga subliak nga basa nga talaga mo ka. Isa. Challenge nga rin ka na dyan. Ado nga readings na dyan. Ado nga pa nagbasa. Sabagay, uri lang no, medyo may isang nobela, sagkaysada nga nobela. Medyo umuna nga, takas lang kumati ko, umuna nga basa ka, medyo umuna nga nobela na, nga dua, tapos medyo naudi nga nobela na, at nung pakitan pa iti development na no kasano, idi ken itakas lakas dyan nga panangkita. So, mayat mo tayo. Uno rin ang short stories. Okay. Mabalin mo ilawan nga the best sa best gayi barkada kami na gayi Bulongan Brillantes nga from Cagayan tas taga Cagayan kami. Mabalin nga mo nga isang do isuda iti sino dagi agbarkada man kumaunag from norte or sur. Sa balim pa nagkatkado dagi duwa Tas diay siguro habang makatultulong ka nga ma-inform na da kami may papan ka da kasi nga writers makuha ka mapilitan ka nga nagsurat agsukisok so nga tapnohan na ka agbalin nga saan nga productive ko talaga karkaritak ti bagik lata tapno makasuratak at ngamin kinapudno na ka uri dito group tayo kaado tinasadot nga agsuratan dito mga group so nga masapul ti nga iduron ti kakadwak ti iduron ti bukod nga bagi nga agsurat so kasi siguro siyempre may kaputa may panggapti ko dito niyan ti kasla panang tignay siyakat ko dadak masurat nga nobela kat habang research na in-translate ko ni De Les Royes, ni De La Cruz. Talaga jay informations nga naalaki jay. Mausap kong ito ginobela. Nga suratan. So, kasla 2 birds, 3 birds, 1 stone. So, kasjay. Tigo, baring maka-encourage, maka-tignay ka sa bali nga writer sa jay. Nga personal nga ako nga araramidek. So awan ti influensya ti foreign writers kanya kay ngamin sa anak nga mahilig nagbasa kanya kidigiti ko agbasbasa agmang talagang todo nga agbasa. So awan ti influensya ti foreign writers kanya. No pay iti pa nagbasbasak mo dito nga di kolehiyo dito nga nakitak DJ form ti daning nga Villanelle Villanelle pinadas-padas ko mo ti nagsurat lalo ta di kolehiyo staff ako mo ti school paper ni literary editor hindi kolehiyo kinapod doon na dahil pa nagkolehiyo ka man-mano ti baka mga writerak or dahil teachers ko iti handa mga writerak ngamin hang ko nga ipangpanghas kasla silent writerak idjay nga parte na handa nga mga accomplishment ko nga kastoy handa mo
So siguro sa dalang namuan idi kadagiti nga kuan udi nga tawon. Dukas jay. So mayat ko man no ilawlawak ti panagbasa. Ngam Uy. ti may sa ngamin nga kasla thinking ko di tawon no prinsipyo kahit ko ti maiduma. So hanak nga agbasa tapos na kasla awan ti Uy. nagbasbasarak. Mm. Lalo dito yung foreign writers. So kasi di man ti thinking ko ngam panag ko nulakit din nagagat ka nga nagdiscover mga adal ka dito kuwan maiduma ka talaga, maiduma ka. Mm. So nga awan ti makita nga foreign influences dagiti di sinurat ko. Ti panag ko na Mm. yung adalata man. Kumbad, naganan. So, yan tanga dadagta ka niyan. Di ka di adda kuad naganan to yun. Adda nabuha ka nga gumil Canada. Gumil Canada. Well, dito gumil Canada narigat nga na ya. Mm. Naladingit haan nga ag-prosper na talaga, haan nga ag-prosper. Ngamin aga-addayo kami. Mm. So, awan ti personal nga contact ni nga panagsasarita. Through messenger, chat, kasjay. Naging nga ididamo ka, medyo aktibo kami palang nga agsasarita, kasjay. Ang tatawa ni, talaga nga narigat nga ag-prosper. So, masapong lahat talaga ito ado ti process na tapno kami ma-establish nga talaga ti organization dito. At least nag-aamo kami dito Canada, nag-aamo kami. At least may isang napatagda dyan gundaway. Barbarong na may tuloy lang tamat. So kung bad kas ay makita nga ko ada medyo despite kapag di kadamit medyo limitado da ko ada maararamid nga kwa para iti literatura. Anyamat da kwa uri kaskasano ka talaga nga i-proper mo lahat ang araramid namat. Uno nya dagi kahit mo pa yung aramid namat. Mas pangariga nagaramit ti libro no kasjay nya dagi dito mga ko naglakas nga talaga ti agplano mat kaya may sa dito yung kahit kung dito yung project tayo nga MBA kahit ko dito nga maibana tapno at least accomplishment tayo maitakder tayo nga kaslada tayo tinang yun na pa naka-introduce iti Ilocano literature dati in between plus fiction. Ken plano kidi pala ang nga libro dagito sinurat ko. Kaya kung nga libro dagito sinurat ko. Kinapod no narugyak nga orno-ornosan dagito saritak. No pay basit talaga basit ti production ko ti short story. Kita no mabalin nga libro o basit laeng mabalin nga inayon kundo siguro dahil nagiging danyo kung nagduma kasi kita ito no kasano ti kapintasan na so dahil pa lang ti initial nga plano nga kahit kung aramidan kin dapat ti plano mo nga timang surat at least may isang nobela. At least makasurat ak iti maysa a nobela. Or lang no maysa. So no makamaysa ka naragsa ka kuna yun Hindi nakarakaroon no makadwa ka. Okay. Baka mapasaron nga dagos siyempre nanaragsak ka. Mas mapasaron nga dagos da dyan. Okay. Nagisap sa pula kay kasla sa panagilibro bro ay kumpante ko ay kasla agbalin nga karit tapno
Sayang nga medyo organic. Organic nga talento mo dinakaman ni Bro Rene. Yung Hindi ko nga bro. Bro. Dati pampanunutat mo minsan kuha. Baka no kahit yung lakid nga kuha. Mm. Kasla collaboration project kasla kasi nga Mm. 3 to 5 poets kasla kasi Mabalin man. Kuwan. parin nga sa kuha. Tapos ada certain theme nga itakal niyo. Parin nga Tapos, kasi yan. Dati mga tratarin nyo nga talo kayo kung 5 nagpapada kayo nga taga abroad o nagpapada kayo nga taga Gayan o nagpapada kayo nga mahilig ka lugong. Dapat nagtalubog ko pa mo tayo. Pero Basta siguro dari common ground tapno sila jumping board na collaboration. Padaanan da ka na tanabelan ni Ate Lilak. Dinapod mo di insalip po ti Alvi at plano ng pagbalin ng nobela Di Orquídea. Dati nauding insalip ko nga nakaabakan pa. Siyempre dyan nabasa. Pabasak tumangking ka pa, barbarang mo. Wala. Kanak kita di Man. Wen. Kasi wala ni Ate Lilak ni padaanak dito novela ng isang mapedngan amay sa laing umuna novela asaron ng paitado adin Jomar. Aman, amom nga main bro, ay kumpad. Siya nga may sakit na ganan maladingitan ka no ko nga hindi na tao dapat productive class jay. Dapat ada dupay masurat na. Same with kuwari feeling nga makriknak pasensya ka bro ni Narglon taga Cagayan. Sayang sika. Among adji talent apay nga san nga productive. So dito nga idaduma na nagado ti rural da nga ron adula ng madadagi certain individuals nga talaga kabailan da i-produce iti di karidad nga sinurat ng mapay nga tanga san mo na nga ado. Kasalamat lang kin ni kumpad Freddy kin ni Derek. Hindi dahil ni Derek na nagagat mo agsurat ti Daniel kaya't namot ti maido mo dagiti Daniel na O may back ni manager na kanahin kayo sasaong talaga siguro din na may pamuspusan. Anyway, naganatin. So, libro niya kumpad. Kaya dapat libro tayo, dapat libro nga imbiit. Initial pa lang DJ. Kung dapat ito plano kumamot ti mga sponsor iti pasalit. Taga-abroad lang. Ngayon no taga-abroad ka hanno ka nga productive Ang productive no taga-abroad lang. Kin kano ka maditi kasi dyan selective. Masapang nga pang masa kasi. Amin. So ano. Wala bro, Alvarez Prize. Alvarez Prize. Barbareng bro no may surusak tunot lang. Okay. Dati ko na pag isasuramin mo minsan ni Brother Ariel ka asla ti tayak ti Ilocano literature kumangat no Katagalugan kita dati ko sila book nga National Book Award mabalik ada dagiti book award no dagiti kami dagiti kasla nga nagana inomi sa kasla makapanayon iti kasla gagarwon no pudot ti ima kan panunot nga makapangato ti moral kasla kasi iso nga dagiti paspasari na damot ti may tulong na ti NTSP ko ti manurat nagana dati kasi epekto naman yung
Ay iti positive side na siguro no minsan iti negative side naman no maabak ko no kasi ay medyo agbaling nga negative ti epekto na siguro napintas na gid kasi nga Well. So, da. adu dahil ko bro iti shout out mo na eh. Okay. Shout out kini Compadre Kilito Belmontesional ni kapsat mo sa dati kumpad Era Din Alvarez. Wen kapsat ko so data na frustrated Regaluhin ka. writer. Yung nagregaluhin ka. Wen so dinang regalo kanya kiti makinilya. Yung Mm. kinapudno na ka translator isuna from English to Ilocano. So maaramat na latamad na talento na. Okay. So pag siya na agi translate mo. So parte latamad ti panangiduras iti Ilocano literature data. Kung tigbalik nga manurad kit saan mat nga ako nya bro. Saan mat nga ko DJ naladaw ano ko Ado mo DJ giti Tagalog writers nga naladaw nga ng Ruikas para yan kanya po Abdon Balde. Nagsurat mo lang after nga nag-repair iso ng tikin na engineer, di ba? So siguro so siguro ti outlet na, hindi pa nag-retiro na. Antas mo Okay. So, kasi dalat na, balimpay. Ato pati ko again na gana, namnama, ti Ilocano literature na lalo dagiti ko rata dagiti agtutubo adumatan ti format ko kay panagdanew nga from dagiti metric form kita ti sukat tugpana sumunag ti modernista adamatan dagiti dumapay tatan nga so siguro dagiti tinapintas talaga dyan ket nagana no kadagiti agtutubo tata maobligada gamin talaga nga adalan da jay lumampay ada dagiti mabuybuyadan maobligada nga adalan dagiti nagkakaunaan nga estilo ken format tapno nagana kasla pasat iti kwada jay panag nagana pasat ti panaghurno ang kunada nga panagporma iti bukod damat nga estilo ken disiplina ti panagsurat kasi So, naganan, dating order mo uding ako niya, partner ko, bro, para kini kumpad, Jomar, mauding nga mensahe, kuno niya tumo naman, mangbasa iti may nga dani na, kuno mo doon yung mensahe niya. So, rin niya ti muna kadakwada, tapno kas, nagana ka pamakada tayo kadagiti nakipagtaktak ko na kadatayo itang episode itang arabi ko na kumang magsapa mo dita so itang episode itang oras pinapudno na ka atidog gaya mati oras nga nausar tayo 2 oras sa gaya mo wala kasta nga talaga may ti patangan may ti patangan ang mga madadlaw special siguro tika pa bro special ka siyempre nadumdum ti kondisyon kan experience ni Kapsat Jomar dito sa Balisod nga lugar unlike kadagiti imo lang speakers tayo dito mo lang Pilipinas so baga dati talaga unique nga karakter ti patangan najibay jak nadakamat siguro nga dagiti base kadagiti recent nga dandani ni kumpad kin nagay stories nagat ko may adagi maalamon may papaniti iti lugar ngayan na nga dagi mga talaga ti ko tinam na maantay ko dagiti sinurat ng runa kadagiti agaputi sa sabali nga lugar nga san pa nga naadakan nagiti Ilocano readers nya mo jay atas jay so ano di makita mo yung magbagat tayo nga yung may kadunga level nga informations
nga maala tayo may papan iti jayanda nga lugar. So kasi kumamat nagihab sa body pa nga kuha nga adda iti abroad. Ta lagi tagsubmit ti dani kat tagay matikon ano ko dadi ati nga ko adda dadi may gam dadi makita kadi dani mo. Di tayo mga lugar lah jay. Adda ma experience mo. So radya dadi mo tinakita kini ka. Dami na gid dumakat dayta abroad kat dumakat ko iliw dalati ko ti kung kanayon nga daniwon da nga siyempre piso okay mo da may papanti iliw ngam kangronante amin kat adda ka dita nga tapno maka-share ka iti padong Ilocano. So kasi nga din mensahe Dani mensahe ni kumpad Jomar R. Alvarez. When umuna ka ibasak na ito'y napilit nga dani ko sa tumangtad basit iti mensahe. So kasi dito panagsaganad na. Dito i-share ko, nibingay ko nga dani dito nangabak iti first prize. Di pasalip ti ko editi diretso manipod iti puso nga FB group. Dito dani iti ayat kung inspired dito nga dani dahil malipatan kami ti paulo na dahil nga saritan nga maipapan iti mansanas iti sarita iti Tagalog dito dahil mansanas ke dahil trabahador ke nang bagkat iti sangatiklis nga mansanas ken kayat na nga mapakan dahil anak na iti mansanas ke adda ti natinag nga maysa nga mansanas pinidot na sana imbulsa so kas jay nga isumot sa ti jakpay ket matandaanan ti istorya nga nalaing nga isum sa ti nakaikatan na iti trabaho na tapno laeng mapakan na daydi anak na iti mansanas so medyo kas jay ti DJ final nga parte dayto dani ko kas ti paset na. So dayto man ti dani ko nga napulwan iti karayo iti abong-abong. Paglanglangan talat tamanen dagiti murkat ken kidkid an iwalwalang. Iti nasumon-sumon an nagimuryan ken nagimulsitan dagiti lusa a pinggan. Subwan nak iti papudot mga ilala nga alaw iti panakaililata. Subwan kamet iti indadang mo, iti indadang ko nga inanama, abileg ti kanamay maysata, agsinnubuta iti linget ken alunapet, iti anninaw, ti pinitpidot ta a kandela. Kalpasan na, kunam, agyamanak kadagiti matam anang tukod iti kinakawaw ko, kunakmet, agyamanak iti rupam anak anninawak iti dalan ko. Kunampay, inalaw mo dagiti dapan ko kadagiti panagkatang-katang ko. Kunakmet, kinibin mo dagiti widawid ko kadagiti panagkalkalautan ko. Paginnaprusan talat tamanen daytoy karton adulpet nasaip-saip. Inkaasi dagiti kakaasi ama nangaasi kadagiti sididungrit. Aprusan nat iti katay mo kas asin ngiradrad mo kadagiti pudel ko. Aprusan kamet iti katay ko. Kas panang dildil ko kadagiti sugat mo. Agin naprusta iti alunapet mo. Ken alunapet ko. Ipapanta adiro. Kalpasan na kunam. Agyamanak kadagiti bibig mo insagutan dak iti diro. Kunakmet. Agyamanak kadagiti dakulap mo na ipateg dagiti katay ko. Pagpineksaan talat tamanen ti sanaang tinagmalem a panagdulpet. Iti kari dagiti bangketa ken basura patinayon nga ikutanta akired. Ipeksam kanyak ti isem mo iti suun mo akrus iti sirok ti takyag ko. Ipeksak metken ka ti katawak iti siding ti abagag akana iti krus mo. Agpineksata iti luam ken wak. Inumenta kas arak na tignukan iti apro. Kalpasan na kunak. Agyamanak iti krus mo napadso ti kalbaryo. Kunamet, agyamanak iti siding ti abagam at dan langit ko.
pag sinigluten talat tamanen dagiti kikita asi kakapuyo. Iti panagsuksukain ta kadagiti na ibelbelleng aken kanito. Isiglot mo ti anges ko, iti bitek-bitek ti oras. Isiglot ko met ti lasag ko, iti tulang mo, iti tapok ti biag. Agsinniglot ta iti dapo, ti kararwam, ken kararwak. Kalpasan na kunam, kayat kulat ta ti agbiag iti tapok mo, kunak met, kayat kulat ta ti agbiag iti dapom. Pagkinit taban talat tamanen ti mansanas nga inarakop ti tapok, binugwak iti dilak, binugwam iti dilam, nagdinilpatan ta asirarasok. Ingkit tabannak iti samit nga inyawat dagiti sididuro a bibig mo. Ingkit tabang kamet iti alsem nga inyamimi dagiti sa babasa a bibig ko. Nagkinit taban ta aging ka nagtugmok ti sagabasab ti lasag mo tulang ko. Kalpasan na kunam. Asino ti agkuna ati mansanas para laing iti baknang. Kunak met uray iti sirurutay na ikarimet ti mansanas a masaramsam. Kunampay manen. Agyamanak kadagiti matam anang tukod iti kinakawaw ko. Kaya't kulat ta ti agbiag iti tapok mo. Kunak met manen. Agyamanak iti rupam anak an ninawak iti dalan ko. Kaya't kulat ta ti agbiag iti dapom. So daytoy ti pakabuklan, daytoy danen tayo ang napulwan iti karayo iti abong-abong. At sapay ko mata nagustuhan dagiti agdengdengeg tayo ket nagbubuya tayo. Dagiti nagbubuya. Baka di danton masunutan ti mangbuya no nagdengeg no anda magustuhan daytoy aramiden tayo. Makabasal tayo na ba? Ket kamaudyanan na ket kaya't ko ti agyaman iti daytoy interview impaayo agundaway para kanya tapno das ta ket maibigay ko met ti sangkabasit nga amok iti panagsuratan iti daan ken sarita wenno iti sibubukel Ilocano literature. Ket dagitoy nadakdakamat ko no daman ti na puntaan, nasaktan, ket haramidan tayo nga karit, pagbalinan tayo kung maakarit, daytoy, saan ko di may saan negatibo nga panang kalbit iti lapayag, panang pitik iti lapayag, no di kas latapik lang iti abaga daytoy, tapno di kas taket agbalin tayo nga responsable a manurat ken makaibingay tayo iti maysa nga dalan, maysa nga agdan nga pagpangalan ken pagnaan ti us-usatan tayo nga kurditan tayo nga Ilocano. Ket napintas na unay daytoy nga nayuswat da kumpad Ariel ken ni Bro Rene adu ti maadal, masursuro ken agduduma ti maamuan tayo maipanggep iti masakbayan ti literatura tayo nga Ilocano. Ket naimbag nga rabii kadagiti amin nagdingeg hangga mairaman dagiti hangga nagdingeg syempre ken dagiti saan nga nagbuya. So siguro ket naikapis dagiti saan nagbuya ngem pagsiatan na addan to replay na nga mabuya dagit siyempre mga gandan to. So no agbuya da nairaman da iti kablaw tayo. At sapay ko mata aggagaget dagitoy tumayaktak iti literatura tayo nga agsurat saan lain nga basta nga agsurat no di kita inda ko madayjay quality ti sinurat da. Tapno ti kastaket nga mabalin tayo nga ipangas. Saan nga dati panang ipangas nga dati panang ipanakkel ket di nga daytoy nga sinurat ket addaan iti impact kadagiti makabasa ket daytoy ngamin paset iti
paset iti maysa sinurat, ti maysang napintas a sinurat, ti maysang epektibo a sinurat, ket maapektaran na ti panagpampanunot ti rikna ti biag ti asino man a makabasa. Ket nagyamanak amin at kablawak na dagitay saan ko nga nabayagan nga makikita kahit na kaming ti pamilyak dita Ballesteros. Naimbag nga rabi tayo amin. Naimbag nga rabi tayo Kumbat Ariel ken Bro Rene. Okay. Thank you, Bad. Pakaidayawa mi iti tapinat kam dati awis mi baling sangaili ti inuman. And kasapay nga rod gundawayan nga inka agyaman ka nagpakada ket just tanggila iti ti panangkad kadwayo kada kami. Bro. Uy, nagana. Siguro January sa DJ abangan tayo DJ libro ni Brother Ariel Dua. Siguro kasi may sabi nga panggap na gamin dahil ticket ko siyempre book promotion kaya iti alam mo nga sinurat ni Kapsat Ariel hindi mo halang sinurat kung hindi ka open mo dahil anya so mabalik nga maki-coordinate kayo kanyame dahil kakapsat nga dati ko na dita sinurat na one of projects na i-promote tayo mo by iti kasi nga wagas tapno ado ti ma-reach tayo tapno may pakita tayo ti ili tayo kasi sa lubungan nga ti Ilocano literature kat adalat tamat iti adapay lang ti gilayab na nga makon ko na saan nga napukaw so data ti so Bro Ariel siguro dapat mo ti mano minutos tayo dahil libro na paumay thank you dati Sirid ti Pulini Ilocano translation ti Ilocano folklore part dahil El Folklore Filipino ni Isabela de los Reyes and di may kadua kat dati dagiti Sagrado Atay Akti Isla Puga translation ti libro ni Dr. Ronel de la Cruz ti St. Paul University Quezon City and addan dati available dati dagiti libro da Arnold Pascual Jose kini Aprenesencio ken dati libro ti grupo nga bangkag sabulin nyo lang dati bookshop nga sa Lakmid Bookshop mabalin nyo tagor diri dyan via PM sumot mi and thank you bro na siguro tayo dati mo ti promote mo dati mo basit nga nabate dati na gana pangmata maduma aprosa kontra hegemonya dati ko dito introduction ni ako Dr. San Juan ti University of Washington kaya dapat epilogue ni Dr. Sadje ti Hamburg University iti pagmay ka na pagkakapsat dito ket padamata ti translation na iti Ilocanon ni Ma'am Milyalin Marcelo ti madama nga mangitan translate kay madama translation na iti Dutch ken German ni Dr. Sadje ti mangitan translate so nagana dito kakapsat no baka kayo ti manggumatang ket damo basit ti ko dito dapat kopya nga 15 copies pa tinapate Jadi kakapsat parpata kan tiba pang prosa kontra hegemonya. Ang PM DJ Facebook sumingitak man lang bet sumingitak na pag siya na dito mapalpali ko dagito titles ni Rene Ilocano ng Tagalog mo ti ti Historiana. So may mga promotion pa dito dagito na idumdum mga balikas ti Ilocano. When agbeso DJ ko i-mix ko nagana ngam saan naman gayong masakti ko dito takal implement siya nagamin da libro na pog kawiling kasla da may sa dangadang lalaw pa so mabalimag gayong kasi so
Kasi mamat, Well, ano. Wen mayat. well, Kung siyempre, dati ko rata, barbarang ko siguro, iti Ilocano collection mo tan, bilingual, naisurat ti Tagalog, ay Ilocano, sak it translate ti Ilocano, kasi English, kasi nga wagas. Siyempre, primary kat Ilocano, tapno ka. So, kung tayo, i-promote. Dayjay. Bro Ariel. when kasta pengarod kami nagpakada kat para ti sumarunong hindi pa nagkikita no sumarunong alawas just tagnina nangguro na iti sang ili tayo tangan ni Kumpad Jomar R. Alvarez and nya kasano ti babay ti Lucano babay kastapay Kastapay. Stabay. kastapay Yung kahit sa Maruno pa nagsasarak. okay Hmm.